Si. En hommage à Charles Baudelaire, en ce 9 avril 2021, jour bicentenaire de sa naissance, je vais lire Soliloque dans une tour d'ébène de Clark Ashton Smith dans ma traduction. Le poète parle s'adressant à un portrait de Baudelaire posé sur une bibliothèque. La lampe sans bouger brûle parmi l'air calme, comme en une caverne où ne souffle aucun vent. Par de vastes fenêtres, le minuit vient porter le silence des astres et des parfums rêvés par la planète en son sommeil. Les chiens ont cessé d'aboyer, les cigales posaient leur harpe de lutin. Le hibou qui jadis ululait sa grand faim à la lune au sol fissuré s'est jeté sur un écureuil ou bien a poursuivi sa course dans la fraîcheur des bois, la colline lointaine. Hécate a retenu la troupe des sorcières en quelques sabbats qu'abrite la plaine. Dans ma chambre, l'horloge implacable, maligne, bat rapide, ne faiblit pas, ainsi que le pouls d'un démon, ou le chêne grinçant des rames de Caron lorsqu'il s'en va parmi les rives peuplées d'ombre. Et, entre les parois de mon cerveau funèbre, il s'éveille des voix sifflantes, sans répit, langue de la couvée nourrie de chair par la vipère. Ces jeunes, au milieu des lambeaux de linceul, des vieux os, tels l'osier qui s'effrite. Elles chantent, ces voix faibles, ténues, toutes les mélodies lancinantes, empoisonnées, que tu entendais toi aussi, ô Baudelaire, en ces minuits lorsque la lune sombrait, quand la suivait le brumeux corbillard des rêves, dans le nadir privé de cieux, le nadir de la lassitude. Langue fendue, noire, vibrante, même en distillant des essences de ciguë ou de népenthes, nous ne pouvons éliminer ces petits, ces subtils serpents dont la mer mélancolie, la lamie qui prend notre souffle, aspire le sang de nos veines, nous étouffant doucement de sa masse. Maintenant mes pensées poursuivent le Santal, la triste myrrhe qui s'exhale des linceuls des chagrins d'antan. Chargées d'anciens regrets, elles sont d'un commerce faisant penser aux nécrophores qui creusent un trou de tombe en tombe. Ou bien s'interrompant, elles vont marmonner des fragments d'élégies amoureuses, anciennes, en déplorant sans fin l'amour majestueux, splendide, évanoui comme les pompes de la solitaire Ecbatane, qui ne vit plus qu'en des épodes, et cependant s'élèvera en temps des lendemains dédorés, revêtu des couleurs des soleils qui déclinent, qui tombent, et le front couronné des ruines de l'automne. D'autres pensées, d'idéaux épuisés exhument les élytres légers cassants, comme phalènes mortes, ou mettent sous les yeux de l'aveugle malheur les chauves-souris momifiées, dont s'enfuit le lugubre vol sous des lunes, des soirs funèbres, mais qui, retombées aujourd'hui, sont défuntes comme les cieux que leurs ailes ont obscurcis. Et moi, sur des morts bien-aimés, méditant à travers des pleurs deux fois versés, je recueille les fils tissés par l'Achésis et par Cloto et qu'Atropos trancha. Je vois cette glaciale et sinistre lueur des cisailles d'acier derrière les rideaux du temps qui se séparent. De quelle arme nous cindre? Quel rempart édifié face au temps, à la peine? Et quel fossé rempli d'eaux mortelles, ainsi que les eaux de Gomorre, interdira jamais aux termites des mers de ronger cette tour et cette arche d'ébène qui garde le pacte des muses? Quel Graal de Dieu ou de Satan, surchargé de splendeur, pourra-t-il compenser ses travaux sans laurier et tous ses jours sans pain? Mais pour ce faible droit, sur l'Aude transportée par-delà l'Élysée et par-delà Thélème, nous voguons, nous voyons surgir hors de l'oubli les rives embaumées de légendes sans fin. Nos rêves s'illuminent, et de la rose Aldébaran, et d'Antarès au ciel immense. Puis nous en éteignons l'ardeur, telle une pensée de Damas en de froids apélis, de lointains apoastres. Et nous parcourons du soleil les vastes remparts typhéens, allongés sur l'anneau ultime de Saturne, nous suivant de Pluton le cours crépusculaire, quand de Vespère tient lieu le soleil vacillant. Et nous nous pavanons devant la pourpre immarcessible et mate
que l'on prend au murex dans les mers uraniennes, le vermeil arraché au brasier de Vulcain, usé par les brouillards fiévreux et par les ombres de l'hiver. Ainsi nous triomphons, et le laurier surpasse les upas et les ifs, et nous ne refusons ni le labeur, ni la douleur liées à notre sort votif. Hébergés magnifiquement dans la citadelle alchimique, nous avons pour servants Azote et Alcaeste, de la boue sans éclat, du sable, nous faisons le métal du pactole. En fumée de nos alambics, le monde se dissout, ainsi que des vapeurs d'opium, des gouttes condensées en filtre, en poison que ni Circé ni Simaéta ne révèrent. Nous bâtissons, comme Dédale, un labyrinthe de paroles ou de pensées, dotées d'une forme nouvelle, seront-elles des minotaures que les années n'abattront pas. Nos railleries, comme des vipères de marbre ondulantes à travers les âges, mordront de leurs dents la pensée d'autres poètes à venir, et nos lunes nacrées, les feux de Saint-Elme du Beau, flotteront sur les sols contestés que détient le lard et le lémur, où la chimère vole et où le sphinx toujours gouverne sans réponse, où les rouges esprits envoyés parmi nous depuis 10 continuent à hanter les cités et les bois, et où nos lampes de phosphore ont leur office autant que d'autres sur les ornières du chemin qui mène aux rives de Caron. Clark Ashton Smith.